I gwblhau'r prawf yn llwyddiannus, bydd angen i chi gyfuno hyder, ystwythder a stamina i oresgyn y ffordd cropian o fewn y terfyn amser a chyda gwledydd cyfyngedig. Let's go. Time, time.